Mama, men qosıq jazdım. Shayır bolıp kettim men. Al, kel, balam. Kel. Shayır bolıp kettim men. Qosıq jazdım. Shayır bolıp kettim deydi. Ey, ey, sen mańlayı qara, ey, mańlayı qara, sen shayır bolǵansha, shayır bolǵansha úylenseń ǵoy, mańlayı qara. Ey, durıs aytadı. Jasıńa qara, jasıńa qara. Shayır bolıp alayın deyshi. Oqıp bereyin be? Ey, sen qayaqtıń shayırın aytıp otırsań, ya? Ya, qayaqtıń shayırın aytıp otırsań? Ol bizlerdiń tuqımımızda onday shayırlıq joq ǵoy bizlerde. Ilham keldi, ózi kele beredi. Al, oqısın, aǵası, oqısın. Al, oqı. Al, yaqshı, kóreyik. Ey, qarıq júdá. Baba, sennen qapaman. Velик ápermesem, bárin malıma sataman. Áne, áne, áne. Ne qıl deydi? Papa, sennen qattı qapaman. Velik ápermeseń, bárin malıma sataman. Toqta, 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 ne deydi? Toqta, toqta, jan balam. Kóklerge seni kótereyin. Aw, maǵan aytsań, jan balam, aw, velosipedti ózim ápereyin. Aw, jin urǵanday ózińdi, alartpa maǵan kózińdi. Usı sen, ey, jala jappay hár kimge dálillep ber sózińdi. Dálillep ber sózińdi. Toqta, háy aǵası, gápke dıqqat bóleyik. Aw, mına balanıń tiliniń astında bir gáp bar. Aw, ne aytatuǵının kóreyik. Ey, túspesene araǵa, ertip barıp qalaǵa, velosipedtiń mańlayın ápereyin usı balaǵa. Úylenbesem, teris úylen. Tús aldıma. Tús. Ey. Ey, anası, ol usı balamızdıń sebebinen shańaraǵımız benen tókpe shayır bolıp ketpesek bolǵanı ǵoy, ya. Tókpe shayır sen bola ǵoy, biraq jańaǵı bala.